Bankada Partidu Demokrátiku iha Parlamentu Nasionál rekomenda kandidatu komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun tenke halo funsaun instituisaun nian, la'ós halo servisu ba ema seluk nia importánsia hodi sai hanesan instrumentu polítiku. Deklarasaun ne'e hato'o husi xefe bankada PD António da Conceição ba jornalista sira iha Parlamentu Kinta ne'e. Nia dehan, KAK tenke halo nia funsaun ne'ebé mak atu kontribui ba boa governasaun. Nia mós hateten kandidatu bele independente, maibé halo ona funsaun buka kesi an mós ba matan la di'ak sira. Muda de'it lei, ami hili tanpa 43 mós ami hili hela. Ya, agora daudaun lei ne'e kan bele halo hela. Agora kestaun ne'e kestaun tempu i kestaun de responsabilidade. Atu KAK ne'e la'ós menjalani kepentingan orang lain, mas menjalankan fungsi institusi. Ida-ne'e mak buat importante. KAK mós sai instrumentu fila fali ba polísia ba ema balu ninian ne'e la di'ak. KAK tenke ser hala'o ninia funsaun ida ne'ebé maka atu kontribui ba boa governasaun ne'e. La'ós ba sai fali instrumentu polítiku ema ruma ninian, hodi hafuhu sé mak halo sala, be ema barak be ukun ne'e la halo sala, termasuk ha'u ida ne'ebé maka sei lalu ba hatán iha tribunál ne'e, ne'e mak ha'u-nia sala ne'e saida. To'o agora mós kalsa mós sei, saida nafatin hela, kalsa ne'ebé maka tinan hira nia laran. Ne'ebé ita ne'e halo polítika la iha onestidade. Nune'e mós deputadu bankada Fretilin Antoninho Bianco haktuir, kandidatu komisáriu foun KAK husu ba nonu governu. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.